In mi kal khat a suan le i kal nih bang kal thum bang i suan kul le maw. In mite dana i om nop pahpah level zong hi thei lo thei maw. Tua ciang mikangte khawng in mawtaw hoih khawng a lei vua le amau a hau taktak ahi ve. Ci mawk ni maw, gentehna Mercedes khawng, Range Rover khawng, BMW khawng ong tuan ua le amau pen a million a neite ahi ve. A hau taktak teng ahi ve maw. En tuate va eng ina i kha khat a 3000 khawng bang i san le i motor payment dinga 1000 kimkim insurance tawh pai pah cih pen lem nawn lo e maw. En tua kidop ding e maw. Ei bel hau taktak lo hi phot i ciang a in mi eng nai lo ding e. In a hun khat hong om sam ve e maw. In tua inn bill hi thei le inn khawng inn lei pen hoih sang maw. Inn pen i sap lian sang inn lei ding, inn khat i neih khit ciang inn nih bang lei zo ding mate. Tua dana paito dingin mi sapsak. Tua inn i payment te pawl i mortgage pen inn sapte khawngin hong cover kiksak ding cih dan maw. Tua banga property i real estate lam khawng i hih zawh le damdama kipan to ding e. In tua ciang inn first home ci ni maw. Inn lei masak pen ka inn ka lei masak lai-a income sumlut pen kha khat a sushi kisem hin 10000 kimkim lut sa maih ciang cina inn payment ding pen mortgage pen 3000 khawng hin pia zo mahmah ni ngei ka ci dep le piak taktak ciang baih lo e maw. Tua ih ciangin ah inn i lei le gentehna kal khat in, kha khat in 5000 bang i sana le inn payment pen 1000 kim ciang khawng hi lel le 2000 bang ahi le hamsa ta thei ding cih dan maw. Tua hi na, sakhi khangluiten sakhi man lo ngal tang tum cih dana ei pen i mit sang baih lo mahmah thei ina i mit sang ina tua hoih i sak bangbang i kap phakphak cianga kikhial thei ina tua tengin zawmsak ngeingei thei maw. Tua khat om sai in, a neu pan kipan phot thiamthiam ding e. Tua hileh kuaman zong neu maw hi tuan kei e. Tua ciang BMW khawng i tuan kei hang i mel hong kian ziau in kuaman zong pi muh hi tuan lo e maw. Tua hi i theih dingah. Ci ni ei, lungdam ei.